L'art de parler sans rien dire, à l'usage des étrangers et des jeunes gens qui se destinent au grand monde et qui désirent y briller. Par Maximilien Leroy. Enregistré pour LibriVox.org. On a chanté l'amour, on a chanté la gloire, on a chanté Bacchus, Achille et la victoire. On a chanté les dieux, on a chanté les rois, on a chanté la table, on a chanté les bois. Je chante un nouvel art. Dans mon noble délire, je prétends enseigner à parler sans rien dire. Ô langue, prête-moi tous ces froids à propos, ces insipides riens et ces mauvais beaux mots, ces calembours connus, ces lourdes épigrammes, ce langage empoulé tiré des mélodrames, qui, placés avec art, feront sans contredit, dans l'être le plus sot, trouver un bel esprit. Étranger que le goût a seul guidé en France, pour acquérir ce ton, ce jargon, cette aisance, qui, dans tous les pays distingue le français, et, près de vos beautés, répondent du succès. Écoutez mes conseils, timide adolescence de la société, vous, l'unique espérance. Retenez mes leçons, que toujours mes avis par vous soient approuvés et soient par vous suivis. L'art de bien converser n'est pas ce que l'on pense. Prodiguer de grands mots, c'est la grande science. Si vous apercevez dans le coin d'un salon des gens d'un âge mûr causer avec raison, n'allez pas discuter, mais d'un ton emphatique, mettez sur le tapis nouvelles et politiques. Partagez l'univers dans vos vastes desseins, donnez et retirez le sceptre au souverain, et d'un air suffisant, mettez dans la balance les intérêts de telle ou telle autre puissance. Soyez tranchant sur tout, vous serez applaudi, et partout recherché, couru, fêté, chéri. Si l'on vient à parler de la pièce nouvelle, n'allez pas, d'Aristote épousant la querelle, en marquer les défauts, en sentir les beautés, raisonner sur le plan, chercher les unités. N'imitez pas celui dont l'esprit docte et sage examine, mûrit, analyse un ouvrage. Que deviendrait mon art? Nommez d'abord l'auteur, effleurez le poème et parlez de l'acteur. Dites, il en est temps, ces vérités connues, et dans tous nos journaux, 1000 fois rebattues. Talma joue à ravir, Lafon est excellent, Mars peint bien la candeur, Damas a du talent. C'est ainsi qu'élu dans le point que l'on propose, vous parlerez beaucoup et direz peu de choses. Faites des impromptus, composez à loisir, employez l'équivoque et vous ferez plaisir. D'un célèbre marquis, empruntez le langage. Que de bièvres vous guident en votre bavardage. Il excelle dans l'art d'égayer un discours. Pour égayer aussi, faites des calembours. Ces mauvais jeux de mots, transitions forcées, auprès des ignorants, tiendront lieu de penser. Ce n'est pas tout encore. Dans un cercle brillant, il faut, pour captiver, placer adroitement quelques vers décousus, lancer des épigrammes, et toujours à propos, parler mode aux dames. Que le fredon en vogue anime seul vos chants, gardez-vous d'oublier la pluie et le beau temps. C'est pour les grands parleurs la source intarissable. Quel plus riche sujet, il est inépuisable. Mon baromètre est bon, le mien est excellent. Il indiquait la pluie, il remontait au vent. Il tombera de l'eau, la chaleur est extrême, l'été sera brûlant. Je le pense de même. Voilà de ces discours qui, semés au hasard, sont pour nos vains causeurs le sublime de l'art. Voyez dans son boudoir la petite maîtresse, elle n'a rien à dire et babille sans cesse. Parle-t-on de morale? Elle parle chanson.
vous rapporte un beau mot si l'on parle raison. C'est un bourdonnement, et dans son verbiage, il est question de tout, excepté de ménage. Voyez dans ce café ces babillards fameux, assis autour du poêle et conversant entre eux. De mots entrecoupés, ils font souvent usage. Oui, mais non, si fait, car, monsieur, plus j'envisage, certes, il se pourrait. Le bruit est général. Quoi? Si, vraiment, c'était sur le journal. Exprimez-vous ainsi, parlez avec emphase, et de ces jolis riens parsemez chaque phrase. Recherchez avec soin des mots harmonieux, de ces mots bien jetés, l'effet est merveilleux. Si l'on parle à quelqu'un, citez vite un proverbe. À ce que l'on répond, ajoutez un adverbe. Courez les lieux publics, les grands jardins surtout, c'est pour l'observateur l'école du bon goût. Pour avoir de l'aplomb, une grande assurance, visitez quelquefois la petite Provence. Admirez ces vieillards, causant à qui mieux. Ils se chauffent sans frais, parlent et sont heureux. Écoutez ces rentiers, dissertant politique, jugeant les cabinets, condamnant leur tactique. Ils déclarent la guerre, ils demandent la paix. Ils bavardent toujours, ne raisonnent jamais. Examinez ce fat, ne rêvant que toilette. Sa réputation dans le beau monde est faite. Il vous parle chevaux, spectacle, nouveauté. C'est le tableau mouvant de nos futilités. À l'entendre, il subjugue, asservi par ses charmes. La modeste vertu doit lui rendre les armes. De la pudeur, souvent, il outrage les lois. Dans tout ce qu'il vous dit, il faudra faire un choix. Prenez de son jargon le brillant, le frivole, et pour le moindre mot, donnez votre parole. Avec attention, relisez les plaideurs. J'y vois dans l'intime l'élite des parleurs. Ouvrez aussi Molière, imitez Sganarelle. Des grands diseurs de rien, c'est le parfait modèle. Médecin malgré lui, ce docteur ignorant vous offre le patron de plus d'un faux savant. Il veut parler de tout, jamais ne se démonte. Savez-vous le latin? Dit-il au vieux Géronte. Non. Ah, musa, musé, bonus, bona, bonum, hic, hec, hoc, et tenum semper amodeum. Sachez ainsi que lui, pour briller davantage, d'un très petit savoir, faire un grand étalage. Je n'en finirais pas s'il fallait peindre encore ceux dont le vin babile est pour vous un trésor. Il faudrait présenter les pédants, les sophistes, les éternels conteurs, les froids panégyristes, les auteurs de bouquets, les citateurs d'Anna, les ennuyeux plaisants, les sots, etc. De la frivolité, c'est une faible esquisse. J'ai tracé le portrait, qu'un autre le finisse. Fin du poème, enregistré par Hermann Roskams. Cet enregistrement fait partie du domaine public.